Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال. Гьакъикъатда Аллагь Таала гуьзел я ва гуьзелвал, гуьрчегвал пара кӀанзавайди я. Имам Муслим риваятнава. Аллагь Тааладиз гьар са шейинал гуьзелвал пара кӀанзава. Са сефер Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди икӀ лагьана: рикӀе зерре кьадар такабурвал авайди женнетдиз фидач. И чӀавуз са сагьабиди икӀ лагьана: يا رسول الله, инсанриз хъсан пекер алукӀиз, хъсан парталар алукӀиз, кӀвачин къапар хъсанбур алукӀиз пара кӀанзава. Яни гьам такабурвал яни? Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди икӀ лагьана: إن الله جميل يحب الجمال. Гьакъикъатда Аллагь Таала гуьзел я ва гуьзелвал пара кӀанзавайди. Яни ам такабурвал туш, ахпа икӀ лагьана баян гана: الكبر بطر الحق وغمط الناس. Такабурвал гьахъ кьабул тавун ва инсанар жувалай агъуз кьун я. Низ мумкинвал аватӀа, гьа мумкинвал авайвал къачуна алукӀна кӀанзава хъсан. Лагьай чӀал туш, инсанрикай хкатдай рангар, садални алачир пекер, хкатна машгьур жедайвал, ваъ, ам къети къадагъа я, гьарам я. Гьадисдин мана: ваз авайвал, мумкинвал авайвал хъсан иер алукӀ лагьай чӀал я. Мусурман чешне жедайвал, гъейри мусурманризни ва мусурманриз. Ва гьакӀни мусурманди вичин хиве авай диндин чирвал къачурдалай кьулухъ дуьньядин илимдални вилик хьана кӀанзавайди, чешне хьана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда лагьанва: куьн вине ава, эгер куьн муъминар ятӀа.